Awˬ lawn peuˬ teꞈ chehˇ ve, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ laiˉ hk'oˆ lo bon hkawˇ na chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh teˇ geh awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a suh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve ngaˬ teˇ hpaˍ teˇ geh shiˍ daꞈ kaˇ daꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh na yuˬ henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ le, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 15 maˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 15, ka naˉ ehˉ 11 hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, awˬ yaˇ paˍ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ pa-oˬ, ngaˬ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ nawˬ htaꞈ kaꞈ te yaꞈ peuˬ. Yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ nawˬ ve yaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve htaꞈ ngaˬ maˇ keu. Liꞈ hpu chi teˇ maˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo hpehꞈ la chehˇ ve mawˬ g'a htawˇ g'a shoˆ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh, nyi hk'aˇ suh kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ pon, teˇ geh henˇ yuˬ leh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi teˇ maˬ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi nyi hk'aˇ suh kuiˬ maˇ mawˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ yehˬ k'a teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ awˬ miˇ nyi g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yaˇ duˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ hpawˇ kanˉ te leh k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ shehˍ ma lehˬ yoˬ, awˬ hpawˇ caˇ tuˬ awˬ pon g'aˇ uiˍ hu teh taˍ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve le. G'aˇ uiˍ hu teh piˇ ve htaꞈ pa taw leh, shawˉ pawˍ hk'e oˇ teˇ haˉ cawˬ g'aˇ uiˍ hu piˇ ve yoˬ. Oˇ teˇ haˉ g'aˇ uiˍ hu teh piˇ awˬ hpawˇ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Hu a ve teˇ te ve caˇ ve te laˇ hkawˇ maˇ shiˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ miˇ ma htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ awˬ miˇ ma tawˆ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hpawˇ chi chi hk'e k'oˆ laˇ ve ngaˬ nyi hk'aˇ maˇ suh. Shawˉ pawˍ k'awꞈ caˇ, shawˉ hpeuꞈ k'awꞈ caˇ teh piˇ a tehꞈ dawˇ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, yawˇ awˬ to yawˇ ve awˬ hpawˇ awˬ pon g'aˇ uiˍ k'awꞈ caˇ teh piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ awˬ hpawˇ chi ve nyi ma hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Aˬ ma te leh caˇ ve te a ve le, hu a ve te laˇ yaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ ce. Oˇ htaˇ awˬ miˇ ma ve nyi hk'aˇ kaꞈ maˇ suh k'o, awˬ hpawˇ kaꞈ nyi hk'aˇ maˇ suh. Teˇ nyi hk'e k'awꞈ gaˬ leh mvuhˇ hpeuꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hpawˇ awˬ pon awˬ miˇ ma chi hk'aˬ hk'e te a piˇ le tehꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, caˇ ve teˇ hkehˇ, hu a ve teˇ hkehˇ te teh taˍ piˇ ve yoˬ. Chi teˇ yanˇ htaˇ awˬ hpawˇ chi hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ le k'o k'o le, caˇ k'o caˇ ve tiˉ te a laˇ yaꞈ, hu a k'o hu a ve tiˉ te a laˇ yaꞈ, caˇ ve teˇ hkehˇ, hu a ve teˇ hkehˇ te a laˇ ve tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi teˇ yanˇ htaˇ awˬ hpawˇ ve nyi hk'aˇ suh kuiˬ leh awˬ miˇ ma ve nyi hk'aˇ suh kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi teˇ htaˇ, nyi hk'aˇ maˇ suh ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Pa taw miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, nyi hk'aˇ suh maˇ g'a tehꞈ k'oˆ leh chi hk'e k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Liꞈ hpu piˍ Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 16 leh Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ 25 ka naˉ 19, 30 awˬ hk'aw lo awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ nyi teˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ nyi ve teˇ htaˇ, awˬ viˉ paˍ Kaˍiˉnaˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ leh awˬ nyi paˍ Aˍbeˍlaˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyi a teˇ g'aˇ awˬ viˉ paˍ Iˉsawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ leh awˬ nyi paˍ Yaˍkoˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi ve a nyi teˇ yanˇ htaˇ awˬ viˉ paˍ lehˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ cawˬ ve k'o, mvuhˇ nyi ha pa awˉ lawˉ peuˇ mawˬ ve chaw htaꞈ awˬ viˉ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ paˍ Kaˍiˉnaˆ, awˬ viˉ paˍ Iˉsawˇ a shaꞈ teꞈ taˉ ve awˬ lawn nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a kuiˬ g'a cawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ viˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, Kaˍiˉnaˆ ve tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ k'oˆ ve chi ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le shiˍ chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ Iˉsawˇ ve te ve tanˇ heꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, awˬ nyi paˍ geh lo awˬ shiˉ g'a tuˬ awˬ pon yawˇ teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ nawˆ shiˍ teˇ hkehˇ pa dawˬ pa dawˬ peuˬ ve pa taw leh, awˬ nyi paˍ, awˬ viˉ paˍ ve awˬ shiˉ htaꞈ awˬ nyi paˍ g'a k'ai ve k'oˆ ve chi, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi teˇ htaˇ, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi pa taw awˬ viˉ paˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ leh awˬ nyi paˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, awˬ viˉ paˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu piˍ chi awˬ hk'aw lo awˬ lawn chi nyiˇ maˬ nyi teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui awˬ viˉ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yawˇ g'a hkanˍ ve awˬ viˉ paˍ Kaˍiˉnaˆ, awˬ viˉ paˍ Iˉsawˇ chi nyiˇ g'aˇ htawˇ kaꞈ nyi hk'aˇ maˇ suh le. Yawˇ ve tanˇ tuˬ G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ la k'oˆ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ hui teˇ hpaˍ nyi hk'aˇ maˇ suh ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw chi nyiˇ g'aˇ ve nyi hk'aˇ maˇ suh ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo ve awˬ viˉ paˍ ve a shaꞈ hk'a shuˍ shuˍ awˬ pa e geh lo paw la ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a shaꞈ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pa e geh lo paw la ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a shaꞈ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ viˉ paˍ hk'a shuˍ shuˍ teˇ naꞈ paw la ve awˬ pa e geh lo paw la ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a shaꞈ leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo paw la taˍ ve Awˬ pa G'uiˬsha, Yaˇ hpu G'uiˬsha, Awˬ hpu G'uiˬsha k'oˆ leh, shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha hkanˍ yuˬ taˍ peuˬ leh paw la taˍ ve lehˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teˇ maˬ htaꞈ k'awꞈ nyi teˇ htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve a shaꞈ leh co tiꞈ ha tiꞈ ve a shaꞈ k'oˆ ve htaꞈ nyi htaˇ, awˬ viˉ paˍ leh awˬ nyi paˍ hk'a shuˍ chaw teˇ to tiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui yaꞈ nyi yonˍ peuˬ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, nyi to hk'e le a shaꞈ teꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e pa taw Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo teˇ naꞈ paw la peuˬ k'o awˬ viˉ tehꞈ k'oˆ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ naꞈ paw la-oˬ ve a k'o awˬ viˉ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Oˇ ve hk'a shuˍ Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 13 maˬ le, ka naˉ 11 te leh 32 awˬ hk'aw lo lo nyi teˇ htaˇ a shu ve awˬ lawn g'a mawˬ ve le le. Maˍriˆ Maˍhtaˆ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Luˉkaꞈ 15 awˬ hk'aw lo g'aw taˍ ve Liꞈ hpu chi htaꞈ nyi ve teˇ htaˇ le, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ awˬ viˉ paˍ awˬ nyi paˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ nyi ve k'o le, awˬ viˉ hk'a hpehꞈ ve Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ mawˬ ve hk'e, awˬ nyi hpehꞈ ve htawˇ, awˬ nyi hpehꞈ ve g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ awˬ nyi paˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ le, ngaˬ hui awˬ viˉ ma hpehꞈ ve Maˍhtaˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi teˇ htaˇ, miˬguiˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve nyi hk'aˇ suh tuˬ ceh te leh, kanˉ maˇ jaˇ leh nyi ma shoꞈ shaꞈ jaˇ ve Maˍhtaˆ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ kaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, yaꞈ nyi kanˉ maˇ shoꞈ shaꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ nyi ma ga laˇ tuˬ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkui paˇ lo mui chehˇ ve awˬ nyi ma htaꞈ ca k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ htaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Maˍhtaˆ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le le. Maˍhtaˆ-oˬ, Maˍhtaˆ-oˬ, nawˬ lehˬ laiˉ ceuˬ awˬ pon nyi ma awˬ hk'aw hk'awˇ haw chehˇ, nyi ma shoꞈ shaꞈ jaˇ ve yoˬ ce. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ve awˬ nyi ma Maˍriˆ lehˬ, chaw yaˇ ca hiˉ yuˬ maˇ g'a ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yawˇ geh lo cawˬ taˍ peuˬ ce. Chi ve awˬ lawn aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ nyi hk'aˇ suh leh a shaꞈ teꞈ ve ngaˬ hui ve a loꞈ te k'ai ve nyi hk'aˇ suh kuiˬ ca g'aꞈ ca k'o kaꞈ, nyi hk'aˇ suh kuiˬ maˇ mawˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ ve awˬ lawn g'a k'awꞈ nyi htaˇ kaꞈ, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ htawˇ awˬ viˉ paˍ lehˬ, awˬ pa geh lo chehˇ leh, aˉ hk'aw lo ceh chehˇ leh, awˬ pa ve kanˉ, awˬ pa ve yehˬ hk'aw ve kanˉ htaꞈ yawˇ coˇ caˇ leh te ve yoˬ. Yawˇ coˇ caˇ leh te chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve awˬ nyi paˍ lehˬ, awˬ pa geh lo g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ shinˉ htaꞈ lawˬ yuˬ ve leh, veuˇ kuiˬ mvuhˇmiˬ lo k'ai ve tehꞈ k'oˆ ve g'a shiˍ ve yoˬ le. Oˇ ve hk'a shuˍ yawˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ poˆ k'ai taˆ k'ai ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ le, caˇ baˬ shonˇ baˬ peuˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o le, awˬ kaˬ lo nyi htaˇ, yawˇ mawˇ jeˬ yuˬ k'ai taˍ ve caˇ baˬ shonˇ baˬ peuˬ leh awˬ leh meuˇ yawˇ caˇ tuˬ maˇ cawˬ leh haꞈ g'awˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la leh le, shu geh lo awˬ ceuˬ te ve tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ yawˇ ve nyi hk'aˇ suh kuiˬ ca maˇ g'a-oˬ. Oˇ htaˇ nyi hk'aˇ suh tuˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ le le. Yaꞈ nyi awˬ pa geh k'awꞈ k'oꞈ-e leh hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Ngaˬ pa-oˬ, ngaˬ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ nawˬ htaꞈ kaꞈ te yaꞈ peuˬ. Yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ nawˬ ve yaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve htaꞈ ngaˬ maˇ keu tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi ve aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Ngaˬ pa-oˬ k'oˆ ve le, G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ nawˬ htaꞈ kaꞈ te yaꞈ peuˬ. Yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ nawˬ ve yaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve htaꞈ ngaˬ maˇ keu tehꞈ yawˇ k'oˆ yaw ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ pa lehˬ hk'aˬ hk'e le, teˇ veuˇ lo yawˇ ve yaˇ paˍ k'awꞈ la chehˇ ve htaꞈ mawˬ ve teˇ htaˇ, ha lehˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a te leh, yawˇ ve yaˇ paˍ mehˉ k'ai taˍ ve htaꞈ k'awꞈ mawˬ peuˬ ve htaꞈ pa taw, ha lehˬ ha k'a te leh haꞈ yuˬ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ te taˍ peuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve a loꞈ te k'ai leh, G'uiˬsha htaꞈ g'a veuˇ daꞈ k'ai puiˉ lo ve law k'o kaꞈ le, nyi ma a loˍ G'uiˬsha paˇ neˇ lo k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha geh lo jiˆ k'awꞈ la tuˬ awˬ pon loˍ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Leuˉ lehˬ ngaˬ hui chi hk'awꞈ nyiˇ nyi chi awˬ hk'aw lo hpehꞈ la, nyiˇ nyi chi awˬ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi hk'aˇ suh kuiˬ maˇ cawˬ le. Hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nyi teˇ yanˇ htaˇ, nyiˇ nyi chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hpawˇ awˬ miˇ hpehꞈ ve k'o, awˬ hpawˇ awˬ miˇ awˬ kaˬ lo nyi hk'aˇ maˇ suh g'a ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lo awˬ pa e teˇ hpaˍ nyi hk'aˇ maˇ suh ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ moˍ tcuhꞈ kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, kanˉ te chaw teˇ hpaˍ k'o kaꞈ le, kanˉ te ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ te laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, kanˉ nyi hk'aˇ maˇ suh suh te leh, nyi hk'aˇ maˇ suh kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh maˇ g'a. ngaˬ hui g'a teh tanˉ tuˬ ve htaꞈ pa taw leh, miˬguiˬ awˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nyi k'o, nyi hk'aˇ suh maˇ g'a ve htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e tawˇ yaw laˇ chehˇ ve le le. Teˇ nyi le G'uiˬsha geh lo jiˆ k'ai leh, a shu yawˇ ve nyi ma g'a eˍ g'a nu kuiˬ te taˍ ve G'uiˬsha a loˍ maˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh, G'uiˬsha geh lo k'awꞈ la tuˬ awˬ pon, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ hk'a shuˍ shuˍ k'awꞈ la tuˬ awˬ pon yawˇ dawˇ law chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ nyi paˍ hk'a shuˍ shuˍ dawˇ hpfuhˆ ve nyi ma cawˬ leh G'uiˬsha paˇ neˇ lo jiˆ k'ai veuˬ. Leuˉ leh g'a ceh hk'aw ngaˬ hui nyi nyi chi awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, meuꞈ caˇ vaˇ caˇ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ mehˍ le. Awˬ lawn ngaˬ hui meuꞈ caˇ vaˇ caˇ paˍ kaꞈ nyi hk'aˇ maˇ suh g'a, meuꞈ hk'oˆ vaˇ hk'oˆ g'a k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui meuꞈ hk'oˆ vaˇ hk'oˆ nyi teˇ yanˇ htaˇ, teˇ law k'o ngaˬ hui faˆ tawˆ faˆ caˇ baˬ ve g'a hkanˍ ve pa taw nyi hk'aˇ maˇ suh. Teˇ law k'o yaꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, mvuhˇ yeˬ uiˍ jaˇ ve pa taw leh ngaˬ hui meuꞈ taˍ vaˇ taˍ ve awˬ ceuˬ lonˉ peh peuˬ ve pa taw, laˬ tuˬ ve teˇ hk'awꞈ g'a caˇ tuˬ maˇ g'a caˇ tuˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ haw hk'aw chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ pa taw nyi hk'aˇ suh maˇ g'a. Yaꞈ pa taw nyi hk'aˇ suh maˇ g'a pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi hk'aˇ suh kuiˬ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ leh, miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ pon nyi hk'aˇ suh maˇ g'a. Nyi hk'aˇ suh kuiˬ ha lehˬ kuiˬ ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ lehˬ jeꞈ geh lo laˬ pa jeꞈ geh lo k'oꞈ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ teꞈ ve co ha awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ teˇ geh ha lehˬ a k'a nyi hk'aˇ suh kuiˬ awˬ ti lo gaˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chi htaˇ nyi ma gu a veuˬ le. Pa taw awˬ leh meuˇ Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 6 ka naˉ 33 awˬ hk'aw lo, 34 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve le. Hk'e te leh shawˉ pawˍ awˬ pon taˍ lawˬ hkiˇ le. Awˬ lawn k'o, shawˉ pawˍ awˬ pon shawˉ pawˍ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve leh ngaˬ hui awˬ pon lawꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha peꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ nyi le mvuhˇ htiˇ peuˬ k'o mvuhˇ hpeuꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha paˇ neˇ lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve haꞈ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le hpehꞈ piˇ a veuˬ le. Yaꞈ pa yaꞈ nyi awˬ laiˉ awˬ hk'aw lo bon hkawˇ g'a maˍ ve, g'a cehˇ daꞈ ve awˬ pon teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehˬ ve yoˬ le. G'a kaˇ ve teˇ g'aˇ le hk'aw a leh nyi hk'aˇ suh ve a shaꞈ g'a htaˇ hk'a gaˇ, yaꞈ nyi miˬguiˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve nyi hk'aˇ suh ve leh co tiꞈ yaˇ te ve a shaꞈ nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ g'a htaˇ hk'a gaˬ, yaꞈ nyi miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le, teˇ g'aˇ teˇ hpawˇ teˇ g'aˇ teˇ kaˬ teˇ g'aˇ teˇ te lo chehˇ leh, hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ g'a hpehꞈ htaˇ hk'a gaˬ, teˇ g'aˇ teˇ hpawˇ teˇ g'aˇ teˇ kaˬ chehˇ leh co caˇ k'ai a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Na yuˬ chehˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha geh lo cawˬ ve dawˇ sha gawˬ leh bon g'a piˇ-oˆ le.